Malawi Today. Koda DPP nari nkufuseni muri mufuna nkadzalowa mboma mudzatani nari nkukumbutseni patharu zaka 5 panopa Malubino awenda maufulu kodero pachisolero lonse 6 July Independence Day ndeno mufuna mudzatani inu yomwe mava bwanji patha zaka 5 nyimbo ija idaimbidwa yokuti musango waona chonchi kumaona kuphedwa azatwa Lubino wa nawo sondi anthu nyimbo imene iru sidaimbidwe ku Tanzania idaimbidwa ni oimba ku Malawi kuimbira inu ya DPP kukupemphani muimba mosangalala pano pafojoti Malubino ali paufulu koma nthawi imene ijayo ndintaionera nyimbo yake video ndali ntabwera kaletu kunene kuno sindabwere nthawi yachakwera sinathawe Malawi namunena kuti ndathawa nthawi yachakwera ndindabwera kuno 2019 kutengedwa ni bwana wanga ku Malawi ubwera naye kuno suti ine ndabwera dzanga la ntchito ayi koma ndachoka ndi ntchito ku Malawi ubwera kuno Fomuma nkutaba ngumatukwana mmoje tosadziwa lani kuze kwa pamene nkabwera Amalawi adakhala pamodzi kukulilirana DPP kuti chonde atasiyani Malubino akhaleko ndi moyo koma mudziwa kuti pano pa Malubino wena na polisi wena ni madokotala ndiponso wena afika pomakhala ma MP wena ali maofesi muzidziwa zimenezo wena ni wa ame mudziwa zimenezo ndinu tikakulowetsani mbomamu ife Amalawi mututenga ngatosaganiza inuyo kaya muli maganizo orukula dziko koma moyo wa Lubino ngofunika kwambiri inuyo ngosafunika inuyo foko moyo wa Lubino ngofunika kwambiri DPP yosafunikira pita munthalika ngosafunikira tidazozika Amalawi kuti tibereke ufulu kwa Malubino ndenu mudzataniso DPP yokhayayi DPP yokhaya Amalawi chonde nakupemphani koma sonkuthokozeni Amalawi noyo mumakwana Mulungu akudalitseni pa 20 July 2020 mudombotsa moyo wa munthu wina wake wa polisi wina wake amene amaraka akamayenda amondedwa ngati ndalama osati ngati munthu Amalawi nkuthokozeni pa 20 July chaka chimene chichacho 2020 mudaombotsa moyo wa MP wina wake amene apereke chitukuko dera la kwawo pamene DPP inkamuona ngati ndalama ndenu mati mudzataniso ndengati amachita zimene zichali ni mphamvu popeza mwenu ukalamba kunja nofitiyo pajaroma na kuti wabwino sakhalitsa ye ujangoyipa nchifukwa chake okhalitsa nchifukwa chake akakamira zinthu mundi kamunitibula muntibule koma nokamba chilungamo DPP never again anthu oyipa onyasa rupa chilichonse tunena ruza kuphedwa kwa Malubino komano kunaliso kuphedwa kwa anthu amangopezeka kuti waphedwa mgalimoto yapapa muchita fwi chilima nalenda bwanji chilime nali ngozi ya ndege ndipo pilot sanali chakwerayi izo zokhazo muzidziwa koma Malubino maina amachitutchulidwa kuti gogo yanuyo ahedha wikintaba na amene amadziwa business yogulitsa munthu upusa mitu ngati maungu DPP mundisamale simulowa mboma Amalawi nizakumbutsa daily mwina mufuna nikubweretsereni umboni mene Malubino amazuzikira nthawi imeneyi tinawo tumapikicha sitivala ku Facebook zinali chonchi napanga chonchi 2019 DPP mudzatani tagonjani siru kupemphaniso kuti mugonje chifukwa choti sada kuvotereni Amalawi koma mukhale manyazi